Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E kilippan lamaidde añára zedún Ruáingga koum asé, dece bidece, beggúnor hañsé foóñsai fán. Ruáingga honnún zuún sóiyi Ruáingga asé iín, ziín Abu Jahel marha Ruáingga asé de iínolla noó, sálamu ítaralla noó. Toi ere añárar midiya báiyainde kessú translate gorí dedde báiyain asé, tará hoór, añárar hók tonzim zibá asé, ibáre terrorist banaibólla itará bicí program gorér, iínottú basi táa foribó, hári táa foribó, eén eén ókkol hoór. Toi hás gorí añára midiya báiyaindóre hoóidde, ó báiyain, aijja 2012ttú lóti 2024 fúrai giyói, 2025 góille, aijja 2025 Januari 12 tarík né 11 tarík kólla foórai giyói, cónibar, ek mac, noiya bosór. Toi onorá ziín midiya báiyain ókkole hoór, onorá iín soóna báfi, ziínoré Al Kaida buli hoiyé, ziínoré terrorist buli hoiyé, híine ehón decór girós boni giyói. Zobana íba bodoli giyói, hínan nosolibó, hínan noháribó. Ziíne Al Kaida buli hoiyóre lokob diyé, híin loiyóre zetará lokob diyé, hítara hítarár loi Suriyar decóre hásil goijjé. Buijjó né? Héndilla Afganistán ar nofaribó, híin loi onorá sinta fikir nogoijjó, híin loiyóre báfana nogoijjó. Añárattún hás gorí Bangladecór Jamaat Islam zibá asé, hás gorí Alekin ARSA supporter goróde, Alekin ARSAr TBC goróde báiyain ziín asó, moloi sáb, bañal sáb, endilla mackor sáb, háfez sáb ókkol zetará asó, hé báiyaindóre hodún request goijjúm, onorá honó Amerikar hañsé gileyó nofaibá dec, hók nofaibá, honó ICCr hañsé gileyó hók nofaibá, onorá dóri táko, zibá Bangladecór Jamaat Islam asé, ibáre dóri táko. Eéngorí dóri bade, endilla mozbut gorí dóri bade, yáni híba tuáñrar átottú nozagói fán. Híbare zudi Bangladecór Jamaat Islam zibá asé, híbare zudi dóri tákadde óile, ibáre zudi gaid goródde óile, ibár fisé fisé zudi, ibár mocora loi zudi solódde óile, ó báiyain, ziín 2025 ga, August ga, Disemboror 25 tarikot 12 mac zibá Bangladecór kempor mazé sairgúa parti milader buli hoiyóre goijjé. Uinor acá félai dógoi, honnúnor acá. Onorár hodún mesal diyóre hotá hoó foré. Mesal dile kessú maincé buzí fare. Uggúa maincé foóila cúrut biyá goijjé, íbattú fuain cúain noór, ar uggúa biyá goijjé. Híbattún aññí 2 mac, 3 mac bono, baiccá noó. Gusól bono, baiccá noó. 2 mac, 3 mac baade gusól ói zagói. Ar uggúa biyá goijjé, híba 810 bosór baade uggúa biya. Híba baade ar uggúa biya goijjé, híba bosór fitti biya. Uggúa Islamor mazé sairgúa bou biya goríbor cára córiyotor mazé, Kuran hádisor mazé asé. Ruáingattú sairgúa bou. Ar usu zibá hoór, ibá óilde Allaró baza. Ibáttu fuain cúain noóibo. Ibáttu gusól óbor noóibo, ibáttu áñis óbor noóibo. Ibáre ki gorón, ibáre ki milmilat gorí faribá? Fuain cúain noóibo. Islami mahár zibá asé, ibá óilde 2 mac, 3 mac bono, amata gusól ói zagói. Zibá ARA asé, Nobi Sun group. Ibá 8-10 bosór baade uggúa ó. Ar uggúa zibá asé, bosóre bosóre ó de, ibá óilde ARSA Alekin. ARSA Alekin. Islami maházor ar usuriyo gonti nogoríba. Islami maházoriyo gonti nodóriba. Milibó de ére bútottún. Uggúa jomaatore gonti dóri faribá. Ibá óilde ARA, Nobi Sun group. Ibáre gonti dóri faribá, ARSA Alekinor fúañti. Ó dunuware gonti dóra noforibó. Hé dunuwa milibó hoiyóre dec azad gorí faijjúm, eén hoi niyot nogoijjó onora. Iín óilde, uggúa óilde áñis bonno, gusól bonno. Hé? Ibá baza, ibá Allaró baza, zibá honno, ibá arusu, arusur iri, arusur. Zibá buijjá duizon asé. Inissa buijjá, Nusalimma buijjá. Arusur, arusuttú beça duwá. Zibá Islami mahaz asé, íbattú beça uggúa. Buijjó? Zibá Abdul Hamid Moloi. Ó báiyain, iínoré tuáñra niyotot nogolaiyó, iínor milibó hoi acá yó nogoijjó, iínor mililé Ruáingar ziyán rait asé, hók asé, Arkan loibór. Yián loiyó nofaribó, yián sópponot nodekíbo. E dunuware milat dóile. Moloi Iliyas sáfe hoiyé fán, Nobi Sunore zudi milai farodde óile, onora kessú bol faiba. Ki hoóde, zere 98 asé, ere 99 bonibó. Cótkara 1% aró baribó. Ziínor, ar hodún ektivist asé, ziín bura bormac ókkol asé eriya. Iínor acá, iínoré milaibólla nosaibá, iínor deit giyói, iín modot giyói. Iín háli fet hóraf óibo, gaa lamibó. Nurusalam, Inissa, Tunkinna, Tunkinna Nurusalamma zamai boni giyói. Buijjó? Ite Cuamongore añára bout sailam, Cuamong ikká dahá zar. Ehónor zobanar mazé hodún fuain forna forer, Turkiyar mazé MS Aziz buli hoi, fuain iínoré ARSAr matator mazé onora ektivist goríbolla, fuain iínoré lonnan onora faidat táiba, ziín ARSA Alekinor zimmadar ókkol asó bútore ATBC gorór, e nojuwan fuain ínoré, cobab fuain ínoré onorá hátot goró. Héndilla Amerikat forer, héndilla Kanada forer, héndilla Japanot forer, héndilla Ostréliya forer, beci cá Turkiyar mazé forer de hén dahá zar. Héçe zaiyóre e kuselinga tará hériya ére elóm foredde fuain ín loi bout fothó wagaira onorá deikkó. Yáni bail dedde, hítarareyó, ítarare ikká goríbolla. Bormar hóilla silai, Bormar gór banai, Bormar duñr banai, Bormar dolon banai, Bormar Arkanor, ki hoó de, sáti banai, longi, héndilla gorí baniyóre ítara duniyare dahár. Yáni ére, selinga hoó de goru suda itiyó gil. Ar kessú ziín dóijje uá, ARSA Alekin hórak ói aiccé, itará zindigir mazé firi no aibó. Iín ó beggún Abu Jahalor dóilla ói giyói. Kiyá? Itará hoódde añára zindigi bór gali aiccí Alekin ARSA re. Añára mori zailé zagói faijjúm de, dinottú neeli zailé zagói faijjúm de, añára firi no aiccúm. Añára hoódde ARSA Alekinor muhálaf gorát táikkúm. Ítara muhálaf gorát táhok, ziín añárar kemfottún, Bangladecór rifuzi kemfottún moloi alem ókkol ziín asé, etodin abas tuli no fare, India sorkar matát mazé soillé Bangladec. Zibá Hindu maiyafua Hasina bi. Íbar fúañti MP montiri zuún accíl, uúno dabol Hindu. Incáallah, híin no, híin giyói, bodoli giyói. Híinor dour giyói. Ehón añára Ruáingar thaim aigiyói, Arkan azad goríbor, yattú fórusa, yattú korib thaim ar no faibá. Bangladec sorkaroré átot loi siyasi mazé bout dhoilla bodoli zagói foré. Só, Suriyar mazé zibá Sunni jomaat asé, ibá Israil loiyóre, Amerika loi biriyóre, e Sunni jomaat ibáye mari decóre kobza gorí felaiyó. Sunni jomaat ibá Afganistanot Talebanor matát dahá zar. Taleban zibá asé ibá honódin e Ruáinga, e hár zedún musolman ókkol dukkót forer, musolman ókkolore zulum gorer, inor mazé sáñt di zaibo. Ehón ekkíni gorí mozbut ówa foredde tarattún, azo noiya dec tarar átot aiccé, azo hítara hókumot gorib. Incáallah dua goró Afganistanolla, Talebanolla, Bangladecolla, héndilla Pakistanolla, héndilla Saudi Arobolla dua goró. Incáallah Ruáingar dec Ruáingaye ankorib hásil gorí faribó. Ze Hindu maiyafuare duñrai faijje, Hindu maiyafua íba zudi táito, no faittó. Muckilot zaito, dure zaito okto. Incáallah, muúmikká ar no zaibo. Onora Jamaat Islame ehón Bangladecor mazé ki gorer, onora ín só. Ruáingar kemor mazé ai elan goríyore jihador elan gorí der. Allah, añára Ruáinga koum zedún así, Hókkor jamaator uzu onora beggúne Bangladecór alem ókkolólla dua goró, tarár háyatore lamba gorí dibálla, tarár hamore muúmikká barái loi zaibálla. Ziín gurúf bátor mazé fañrá sólor dóilla hodún bere bera de asé. Añár loi dolo óuwai, añár loi borók goróuwai, héen moloi honnúa asé, héen ki hoó de, háfes honnúa asé, en en hodún hodún fañrá sól asé, cúkkurbaijja fañrá. Cúkkurbaror fañrá sól. Buijjó no báiyain? Iínor hotá no fúinno, azoimma musúlmani gorá de, Abu Jahel ziín asé, iínor hotá no fúinno, iíne berberat táibo. Ziín aró báiyain de, aró endilla Ruáingga Mok ókkol ziín asé. Ruáingga, Arkan hoó de yíanor mazé bout dóilla zat asé. Ruáingga asé, e Mok terrorist iín asé, Hindu asé, Sammo asé, Murung asé, héndilla Borgua asé, héndilla bout dóilla koum asé. Ér bútor, Mogor bútor dui dóilla. Uggúa Rakhain Mok, terrorist, ar uggúa Ruáingga Mok, munafek. Ehón Ruáingga Mok óilde duniya gaura sái giyói. Ruáingga koumor bútottu Kiristan boni zargói de asé de no, Kiristanor dawot der de. Añárar nobire gail der, añárar nobire bura bála hoór, héndilla Saifullah hoó de fuaitiya. Aró héndilla asé dawot der, neká gorai der, Kiristanor dari sára moloi ókkol, kitab uggúa átot loi, iín onora dehódde no social mediar mazé. Kuranor tofsilor mazé giyílam, yar 500 bosór age, koronar age. Ére moloi ókkole hoódde, miyola uñrer, hawai uore. Kuñre funnán meri diyóre gágguadde miyolare tíya goráibolla. Kuñror gágguanir zoriya ki miyola tíyaibo? No tíyaibo. Yíayo e Abu Jahal ziín marha asé, Ruáingga Mok marha ziín asé, Ruáingga Kiristan ziín asé, iínor abasor mazé e Ruáingga zibá armi asé, ARSA Alekin, ibá dinottú dine torki ódde onora soó. Aijjar dhoilla, haillar dhoilla. Incáallah, muúmikká aró héndilla óibo de. Yá munafek no táile húciyar no, Allar nobir zobanat aiccíl. Allar nobir waz borókor mazé boiccé munafek ókkol. Héntu fúniyóre ódode munafek ókkol, munafekor dhaiyór mazé Allar nobi ki hoitó de híin zaiyóre hoitó goi. Munafek ókkolor lidar ókkolore. Héndilla Ruáingga Mok ziín asé. Iíno héndilla. Héndilla guruf bátor mazé góli boói táikke. Toi ziyán mesal di hotá hoilam, baza, Allaró baza zibá asé, Allaró mazé morot fuain hodún héndilla baza banai de, fuain no de. Héndilla maiyafuain ó asé. Héndilla 10-20 bosór baade fuain ó de yó asé. Iín Allaró monca, Allaró hékmot. Héndilla hodún maiyafuaindóttun, e zibá Islami marha maiyafuain ziín asé yá, gusól bono, 2 mac 3 mac ammatta gusól ói zagói. Islami marka ziín asé eriya, Abdul Hamid marka. Hé iíne héndilla hodún maiya, hé cókolor maiyafuain hodúne elac gorówa. 10-20 házar tiañ, 10-15 házar tiañ hóssa gorí féla. Ham no. Zibá nobi Húsenor dóilla asé, 8-10 bosór baade uggúa uggúa biya, híbare elace ham. Elac gorí faillé maiyafua híbare bacca ói fare. Yíaiyó nobi Húsen guruf zibá asé, híbare ARSA Alekinor zin báiyain asó, zimmadar ókkol asó, onora át barailó, onora muúmikká, onora tarare fúañti gorí faribá. Dahá zar Allah Allah. Toi ziín Arusu marka baza, Allaró baza zibá asé, Arusu, buijjá duni zonor bou, Arusu íba buijjá duni zonor bou. Ere ekka ekka laf goré dé, thúñki neiyó laf goré, sélengeyó, bura beriyani inoré laf goittó saá dé. Uitará bura ói giyé toó. Toi maiyafuain hodún sexy ola maiyafuain ziín asé, iín gura fuain thainto saá. Ekku sélengare de, thúñkinnare thainto saá de eriwa. Buijjá duni zonoré eriyóre. E hotágan fura koume hane hane zafán, YouTube ot faro, Facebook ot faro, zere faro here share gorí do. Funa forode hotá, zana forode hotá, buzá forode hotá. Toi añára Ruáingga koum, zuún ARSA Alekinore support gorér, hé báiyaindóre Allaye hár ekkán musibotottú basai rakók. Biyaram óile Allaye cofá douk. Mali doulote Allaye barái douk. Amin. Tarár sehótore Allaye bála gorí douk. Perecanit táile kúcir mazé Allaye loizai douk, foóñsai douk.